Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام على ما أكملت لنا من دين الإسلام، ونصلي ونسلم على نبي الهدى والرحمة المبعوث بالكتاب والحكمة، خاتم النبيين وإمام المرشدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepade uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna. Sehingga, ya, alhamdulillah, leq kesempatan jelo siq mulia niki, kance leq saat-saat kemuliaan niki, mauq ite pade malik tekumpulang, tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq tempat niki, guna untuk tepade bermuzakarah. Sholawat salam bareng-bareng tepade haturang tipaq junjungan dah Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Nah, jari para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tentuna puji syukur teh kirana terus tepade uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna atas segala limpahan karunia nikmat-nikmatna. Sehingga, ya, alhamdulillah, dengan karunia nikmat-nikmatna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, sehingga leq saat niki mauq ite pade malik manfaatang. Mauq ite pade malik manfaatang kesempatan, kesehatan te, luang waktu te atau idup te, untuk mauq ite pade malik ngisi ie siq kebaikan-kebaikan, siq perbuatan-perbuatan mulia. Lebih-lebih leq saat sini, ite masih leq bulan mulia. Karena saat ini wah ite tame leq tanggal 15, berarti pertengahan nisfu ne deh, nisfu Muharram. Lalu Sya'ban disebut nisfu Sya'ban. Karena nisfu sino pertengahan. Berarti mare tanggalne tanggal 15. Nah, mare neme, mare sini ya alhamdulillah, ite masih leq bulan mulia, di sini tanggal 15 Muharram tahun 1447. Di 1447 Hijriah. Ya, alhamdulillah. Leq saat-saat bulan kemuliaan niki, mauq ite pade malik ngisi ie siq kemuliaan. Atau siq amal atau perbuatan mulia mare sini. Karena ape side pade gawe sini ya pegawean mulia. Yang pun sebut tiaran perdu leq julun perdu. Sino wajib untuk tepade nuntut ilmu. Maka nuntut ilmu sino pun sebut ie leq julun perdu taoqne karena ie sino perbuatan siq paling utama. atau pegawean siq mulia di dalam agama. Sebelum tetao ibadah kan harus berilmu dulu. Karena ndeqne mungkin gen kena ibadah te tanpa ilmu. Karena ilmu sino al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Karena ilmu sino imamne dengan selapuan amal, sedangkan amal sino dia nurut ilmu doang. Yang ikut ilmu nu, mara sembahyang, ampoq tetao takbir karena araq ilmu. Tao te caran tetakbir, tao te caran tebuteng, tao te caran terukuk, tao te caran tetokol, tao te caran tesalam, karena ilmu. Yang pun sebut yang kenang perdu, leq julun perdu. Kasenang sembahyang no kan perdu hukumnya. Laguq leq julune juluq tetuntut ilmu, ya. Nah, yang mana inti nanti apa nak pergawean apa side pade gawe sini ya perbuatan mulia. Karena ia perbuatan mulia, karena side pade tuntut sino suatu kemuliaan, suatu siq mulia, siq piaqne siq Deside Allah, ya sino siq aran ilmu. Dan ilmu sino gin ngangkat derajat kemuliaan teh. Apa ngena Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi Deside Allah gin ngangkat dengan-dengan siq beriman dan dengan-dengan siq berilmu sino hingga beberapa derajat. Berarti semakin berilmu, semakin terangkat derajat kemuliaan siq Deside Allah. Yang pun selalu kepada nuntut ilmu, no, terus kepada istiqomah doang. Nah, terus doang pada girang hadir leq majelis ilmu, akhirnya terus tambah pemahaman leq agama siq Deside Allah. Nah, semakin tambah ilmu siq Deside Allah, sehingga derajat kemuliaan leq sisi Deside Allah sino semakin terangkat. Nah, yang pun pada penuntut ilmu, dengan siq lalu belajar, dengan siq lalu nuntut ilmu sino, perjalanan pun masih perjalanan mulia. Tersebut siq baginda Nabi sebagai fi sabilillah. Berarti sebutnya ite leq jalan Allah, ite berjuang leq jalan Allah, atau ite jihad, ite perang leq jalan Allah. Apa ngena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah." Man kharaja, pada bahasante sai-sai sugul. Barang siapa keluar. Nah, ini sugul sino maksudnya umum, am. Baik ite sugul lengan balen te, sugul lengan gubuk te, sugul lengan males te, sugul lengan bosan te, sugul lengan kesibukan dunia te. Intinya sugul untuk apa? Fi talabil ilmi. Untuk te pada hadirin majelis ilmu, untuk te pada nuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah. Maka ia sino angkat baginda Nabi, ia berjuang leq jalan Allah, ia leq jalan Allah, ia perang leq jalan Allah. Coba lueq perang, kan deh. Hanya tahu, meta akhirat perang tipaq dunia sementara dulu. Daya pun tenuntut ilmu sebutnya perjalanan mulia, karena kemuliaan apa siq te pada tuntut. Sehingga dengan siq nuntut dia sino, milu proses atau usaha atau perjalanan sino terhitung ya perjalanan mulia. Nah, yang pun fisabilillah, fisabilillah sino ya lueq. Salah satune sino nuntut ilmu sine ya fisabilillah. Perjalanan itu sangat mulia. Yang pun setiap langkah dengan setiap jengkang naente meraba sebagainya kan. Atau mara setiap langkah naente menuju majelis ilmu. Setiap langkah naente menghati pak majelis ilmu sino terhitung ya suatu kebaikan siq Deside Allah. Bahkan selangkah naente nang majelis ilmu sino lebih lueq maute daripada langkah naente menuju masjid untuk sholat berjamaah misalnya. Namun dengan anak masjid atau santren sholat berjamaah, selangkah naente mau dua kebaikan. Si pertama, terhapus dengan dirine sekeq kesalahan. Si kedua, terangkat derajat kemuliaanne sekeq derajat. Nah, ini apa karena te selangkah naene sino mau ya pahala kebaikan. Sekeq pahala kebaikan, si kedua terhapus dengan dirine sekeq kesalahan. Jadi mauqna dengan si menuju masjid untuk sholat berjamaah. Laguq mun dengan si lalo tipaq majelis ilmu, selangkah naene sino mauq ie telu kebaikan. Mbe kebaikan sino? Si pertama, tehapus dengan diriqne sekeq kesalahan. Si keduene sino, tesadeq ie sekeq pahala kebaikan. Si ketelune, teangkat derajat kemuliaan siq Deside Allah sekeq derajat. Kebayangan ampunne 100 langkah naen nang majelis ilmu, berarti wah 100 dose tesediq siq Deside Allah dengan diriq. 100 pahala kebaikan mauq, 100 derajat kemuliaan, ketinggian kemuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angka salah satune sino teangkat derajat kemuliaan. Si ndeq naraq leq dengan si menuju masjid untuk sholat berjamaah. Ndeqne mauq raih ketinggian, cuman tehapus dengan diriqne sekeq dose, kance tesadeq sekeq pahala kebaikan. Nah, udah dua tegawe deh. Tekirang nang masjid, nang musala untuk sholat berjamaah, terus tekirang dah pada nuntut ilmu, tesempurna mauq dapat selapuq. Maka salah satu nuntut ilmu sini, dia gen ngangkat derajat kemuliaan. Yang perlu sebut isiq baginda Nabi sebagai fi sabilillah. Dengan si berjalan di jalan Allah, dengan si berjuang di jalan Allah. Yang pun fi sabilillah sino, ndeqne sekeq aran fi sabilillah. Ndeqne sekedar dengan si perang ngelawan dengan kafir no doang aran fi sabilillah. Ha, dia memang teperang ngelawan dengan kafir fi sabilillah. Masih. Ha, bahkan telalo meta akhirat, telalo ibadah fi sabilillah. Telalo meta dunia te masih fi sabilillah doang. Asalkan temeta dunia dengan catatan karena Allah semata-mata untuk meta semu ibadah. Untuk semu ibadah. Maka terhitung perjalanan dunia te sino, baik te berdagang, bertani atau apa jalan, terhitung ite sino ite berjihad di jalan Allah. Yang pun ketika leq saat-saat fi sabilillah sino, tetakdirang ite siq Deside Allah. Tetutup usian te siq Deside Allah. Leq saat-saat fi sabilillah sino, maka ite ndait akhir kehidupan atau akhir hayat siq aran mati syahid. Maka tersebut ite sino mati syahid. Bagi dengan si meninggal dunia leq jalan-jalan atau leq fi sabilillah, fi sabilillah. Yang pun mati syahid sino, ndeqne sekeq aran mati syahid. Lueq aran mati syahid, bahkan para ulama, mati syahid sino telu lueq. Nah, si pertama sino aranne mati syahid dunia akhirat. Si keduene aranne mati syahid dunia. Si ketelune aranne mati syahid akhirat. Araq ye aranne mati syahid dunia akhirat. Araq ye aranne mati syahid dunia. Araq ye sino aranne mati syahid akhirat. Nah, si mbe kenane mati syahid dunia akhirat? No dengan si ninggal dunia, dengan si wafat leq waktu ne perang ngelawan dengan kafir. Ndeq naraq dengan kafir harabi denen deh. Maka ndeq naraq teperangin. Nah, laguq mun araq ino, lawan ye. Ini ada agama ente lawan. Ganggu ite, amdene ndeq teninggal pun dalam keadaan mulia, teninggal pun masih dalam keadaan mulia. Karena mati te sino leq saat sino tersebut ie mati syahid dunia akhirat. Laguq araq ndeq aranne mati syahid dunia. Ye kene mati syahid dunia, teninggal dunia, leq saat te pade berjuang, leq saat te pade berusaha, mete kewajiban dunia. Apa kewajiban dunia te? Ye mete dunia. No kewajiban masih. Yang pun araq Al-Quran menang, "Fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Disebut Deside Allah pade betebaran di muka bumi, pade pete karunia Neneq. Apa karuniane? Ye rezeki-rezeki. Yang pun nenang ndaq selalu ngadelang doa, berdoa, "Ya Allahummarzuqni," laguq awak te ndeq telekaq. Allahumma apa, "Rabbi zidni ilman nafi'a," ya Allah, tambahan gaji ilmu si bermanfaat, laguq awak te ndeq telekaq. Maka ie naraq te berdoa, langsung rezekine turunang siq Deside Allah liman te langsung. Maka ndeq naraq aran dengan miskin. Maaf deh. Atau berdoa, ite, "Ya Allah, sadeq gaji ilmu," berdoa. Nuntut ie ndeq, ndeq naraq dengan tiba-tiba berdoa, langsung tesadeq ilmu siq Deside Allah. Maka ndeq naraq aran dengan jahil. Gak perlu paham oleh diri. Nah, deh, ketika kita berdoa, buktiang doa. Karena berdoa doang tanpa usaha kazab, para pembohong. Kita berdusta, berdoa doang laguq ndeq tengusahayang, pembohong. Laguq berusaha doang tanpa doa dengan sombong. Ya, pada darah kena. Nah, si kena, nah, sudah ketika kita berdoa, langsung ikhtiar, usaha. Endeq terezeki, berusaha, fantasyiru, ada sida Allah. Bertebaran, siq jari pedagang, silaq pedagang, jari pedagang. Siq jari petani, silaq bertani. Siq jari tukang, silaq bertukang. Siq jari ojek, silaq ngojek. Intinya sudah halal, ngandung keberkahan masih. Nah, angkat temita dunia sino termasuk ya fisabilillah. Maka teninggal dunia leq saat sino, maka ninggal te dalam keadaan syahid. Misalnya araq ibu-ibu tiang lalo bedagang, mita dunia tu bapak-bapak, laguq leq perjalanan sino, perjalanan tabrak siq mobil misal. Ninggal dunia ya, maka ninggal dalam keadaan syahid. Leq saatne berdagang ninggal dunia, ninggal dalam keadaan syahid. Uleqne bedagang, ndeqman sampai balene masih perjalanan, mun ninggal dunia, ninggal dalam keadaan syahid. Maupun dengan anak bangka, atau ibu-ibu tiang yang melahirkan. Mun masih melahirkan sini, dua pendapat ulama. Araq nyebut dia mati syahid dunia, araq menang mati syahid akhirat. Karena ini perjuangan kehidupan manusia. Ino kebahagiaan leq ibu-ibu nu ketika ngelahirang, saat sino ninggal dunia, sida misalnya, maka ninggal dalam keadaan syahid. Atau wah lahir kanakmu, laguq masih sida nipas ke masih. Di saat nipas ke ninggal dunia, maka meninggal dalam keadaan syahid. Jaran mati syahid sino mati yang disaksikan oleh para malaikat. Kesaksian mati dalam keadaan husnul khatimah. Maka ndeqne tercela dunia nu masih deh. Kita dunia nu. Cuman ndaq sampai lale akhirat gara-gara dunia. Bukan berarti balak kita dunia si agama ndeq. Kita dunia nu. Ha, lebih-lebih dengan si jari kepala keluarga, bener peta dunia nu, mengundang pun biaya dijajarin. Undang kau tengen beliang ya pempes ke barang, deman pendidikan, dia saat menuntut ilmu, kan menuntut ilmu sino kan Syafi'i, salah satu si penting saat anak diajarin menuntut ilmu, persiapan ya harta benda. Harta karena ilmu no yang mahal. Yang mahal maka butuh harta benda. Kan biaya anak te kan, betul nang Timur Tengah, biaya anak kan butuh biaya doang. Yang tujuan untuk akhirat masih itu. Yang pun tak kena wah takdir, wah takdir kuah mah, dan putus asa langsung. Terus wah, ukhruj li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan. Terus berusaha urus dunia anda seolah-olah minta pada hidup selamanya. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghoda. Laguq leq saat ne dateng panggilan untuk akhirat, lepas ya semendak gitu. Lepas semendak dunia. Nu juluq nya pun leq rukun hakikat nu kan meninggalkan dunia leq waktu ente ibadah, tinggalang dunia leq waktu ente ibadah masuk. Ketika nah hayya 'alas shalah misalnya, lepas dulu pegawean dunia semendak. Itu kebahagiaan akhirat. Nah, jadi kan jelas dengan doa ente jadi, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Kan kita berdoa menang, "Ya Allah, bagusang dunian kaji, ne bagus dah akhirat kaji." Ino maksud wah tawazun wah itu. Biar dengan seimbang antara dunia kanca akhirat. Nah, makanya perbuatan dunia itu mesti berdagang, bertani, apalagi dengan berdagang kan. Barangkat para ulama nu mata pencaharian terbaik leq masalah dunia sino adalah perdagangan. Karena perdagangan sino paling lueq koloqne keberkahan sida-sida Allah. Yang pemuda pantul leq dunia sini dengan kaya-kaya sebab apa? Sebab dagang. Karena keberkahan te koloq tono sida-sida Allah. Jarang dengan sugih dia pedagang deh. Kebanyakan orang kaya karena dagang. Karena leq dagang tu koloq keberkahan, keberkahan sida-sida Allah Subhanahu wa Taala yang pun pedagang sino mata pencaharian terbaik masalah urusan dunia karena Nabi ente pedagang dah. Nah, berdagang ya awal Nabi ndeq dengan Siti Khadijah siq biniqne lain tu. Nah, berdagang kono dengan keberkahan-keberkahan siq paling lueq golongan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tetep jaga etika atinte deh. Kita berdagang atau bertani lillahi ta'ala, ku meta dunia semata-mata untuk sangu ibadah. Atau siq ndeqman behaji, ku meta ku berdagang, ku bertani, akeq ku bau nyempurnayang rukun Islam ku ngeroq diriq. Akeq ku bau berhaji, insya Allah keberkahan sadiqne siq Deside Allah. Laguq dengan syarat ya man jadda wajada, deh, bersungguh-sungguh. Laguq leq saat sino ne icanin Deside Allah ninggal dunia, maka ninggal te dalam keadaan syahid, laguq aran syahidne sino mati syahid dunia. Sedangkan siq ketelune sino aranne mati syahid dunia, mati syahid akhirat. Bekenane mati syahid akhirat dengan siq ninggal dunia leq saat ne berjuang mete akhirat. Nah, leq saat ne berusaha mete akhirat ne, leq saat leq waktu te pade lalo ibadah, lalo anang masjid, lalo anang santren, atau leq saat te pade lalo tu hadirin majelis ilmu, lalo nuntut ilmu. Kan perkara akhirat saat te berjuang mete akhirat, mulai saat sino teicanin Deside Allah meninggal dunia, maka meninggal te dalam keadaan syahid. Tersebut kita mati syahid, laguq aran syahid te sino syahid akhirat. Mada nuntut ilmu sini, merongkat hadis si pertama macam tiang oni. Tersebut bahwa fisabilillah dengan siq sugul dengan balena, sugul dengan gubukna untuk nuntut ilmu, maka ya sino ya berjuang leq jalan Allah sampai piran menjadi pejuang hatta yarji, hatta yarji sampai ne tulak siq lengan sugul. Berarti selesai te lengan majelis, bareh pade uleq ite leq perjalanan te masih fisabilillah itu. Sampai sehingga te sampai tipaq lengan te siq sugul ngoneq. Sugul lengan balen te sehingga sampai tipaq balen te. Sugul lengan gubuk te sehingga sampai te tipaq gubuk te. Ya pun sebut ite jerak fisabilillah mun tuah sampai siq lengan te sugul pertama ngoneq. Sampai tono ne fisabilillah te hitung terus langkah-langkah te perjalanan te teberkahi mau rahmat dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, laguq aran syahid te sino ya syahid akhirat. Araq ke sahabat syahid, lapuqne ke sahabat mati syahid dunia akhirat ndeq. Sebagian sahabat mati syahid akhirat, mati syahid dunia akhirat. Pada paman Nabi Hamzah misalnya kan, siq tepurak dada siq Hindun sino. Yang ketekaken atene sino kan syahid pertama sino. Laguq syahidne sino syahid dunia akhirat. Karena ia ninggal dunia leq waktu ne perang ngelawan dengan kafir. Laguq lueq dah sahabat mati syahid akhirat. Mada misal sahabat-sahabat terbaik Rasulullah, mada misal sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sahabat Utsman bin Affan, sahabat Ali bin Abi Thalib. Kan sahabat Umar bin Khattab sino wafat leq waktu ne sembahyang, leq waktu ne salat yang disaksikan siq para malaikat salat subuh. Ketika salat berjamaah, ia jadi imam. Ketika ne ruku, terbunuh ia siq Abu Lu'lu atau Al-Fairuz aran. Ini dendam lama dengan Persia. Mun sahabat Utsman bin Affan terbunuh ia leq waktu ne baca Al-Quran. Bertepatan saat sino Al-Quran siq bacane sino surah Al-Kahfi. Sehingga siq tegoroq sahabat Utsman bin Affan, neteslah darahne, setetes darahne tipaq sopoq huruf di dalam Al-Quran. Sopoq kalimah ayat di dalam Al-Quran surah Al-Kahfi, siq aran menang wal yatalattaf. Yang pone Al-Quran siq laeq no, abanganne wal yatalattaf. Laguq ulama nengke bid'ah ngene no, sehingga ilangan abangan. Maksudnya ulama terdahulu no apa pun abangan ya, akeq ndaq telupaq jasa sahabat Utsman bin Affan kemaslahatan. Karena kumbena, karena leq Utsman bin Affan nyempurnayang ya Al-Quran no. Laeq leq masa Abu Bakar pertama tertulis Al-Quran. Leq masa Umar masih nggak sekeq Al-Quran. Laguq leq masa Utsman bin Affan teperbanyak ya jadi 10. Jadi 10 terus tekirimang gubernur, gubernur. Cuma gubernurnya memperbanyak ya, terus teperbanyak selapuq negara sehingga sampai tipaq ita. Yang pun Al-Quran si bacaan tenengke sino arana Mushaf Utsmaniyah. Ini si bacaan senengke sino Al-Quran. Yang pun abangan nilai akin ndak terlupa jasa sahabat Utsman bin Affan. Sahabat Utsman bin Affan nu mati syahid, syahid akhirat, karena terbunuh, tersemate ya di waktu membaca Al-Quran. Nah, ngono pun masih sahabat Ali bin Abi Thalib. Nah, misal sahabat Umar bin Khattab meninggal dunia leq waktu sholat, mati syahid, ya mati syahid akhirat. Karena apa? Karena berkat doa. Nah, karena berkat doa si selalu tedawamang, si selalu terus endeng nah atau bacanya si sahabat Umar bin Khattab leq waktu berdoa. Doa apa doa ini? Masih diingat? Allahummarzuqni syahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Aku papah doa mati ndak tebani. Padahal kita mati wajib kita mati. Laguq piran wallahu a'lam. Karena umur sino rahasia ilahi. Neneq epek ilmu sino piran batas usia ente. Berarti kan laguq wajib kita mati. Karena selapuq sino kena sunnatu insaniyah. Si wajib berlaku leq selapuq manusia. Apa sino? Kullu nafsin za'iqatul maut. Pasti kita baik taran mati. Jadi mau nggak mau ya tendeng dah. Nah, bagus leq saat meninggal dunia. Salah satunya pada doa sahabat Umar sini. Allahummarzuqni, pada bahasante, ya Allah, sabi gaji rezeki. Mun ite berdoa, Allahummarzuqni, apa leq otak te? Ha, ya Allah, sabi gaji rezeki, apa leq otak te biasa? Kepeng. Rezeki Honda, rezeki mobil, rezeki tanah. Karena selalu pun berdoa, Allahummarzuqni, dunia dang boleh. Iya ndah. Laguq si lebih beleq, cuma lebih beleq, beciq milu ya. Lebih beleq dia pada sahabat Umar bin Khattab kan, Allahummarzuqni syahadatan fi sabilika. Ya Allah, sabi gaji rezeki mati syahid leq jalan. Rezeki no ya lueq deh. Dia nak kepeng pirak ton ada rezeki, sehat no rezeki, permudahna urusan tu sida Allah no rezeki. Mau kita luang waktu gawe ibadah rezeki. Mati dalam keadaan husnul khotimah rezeki masih. Saat ini taubat sida Allah sida man meninggal dunia rezeki masih. Rezeki doang. Tapi itu rezeki sempit si temaknanya deh. Kalau aku ada pemberian dengan sida Allah. Nah, sedangkan sahabat Umar bin Khattab dang no doana, Allahummarzuqni syahadatan fi sabilika. Ya Allah, sadeq gaji rezeki mati syahid leq jalanda. Waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Dan wapatang kaji, ninggal dunia yang kaji, lembe leq tempat, leq negeri-negeri Rasul dasi mulia. Be negeri Rasul, leq taoq-taoq mulia, ndaq neleq jedeng, no, ndaq teninggal leq WC, ndaq teninggal leq waktu telale, teninggal leq waktu kemuliaan, leq saat mulia negeri Rasul. Ka selalu mana-mana ini tandelak andelang juga. Kan akhir hayat ini deh. Nah, sehingga kan sahabat Umar bin Khattab doang, karena ini doang dawamang doa, sehingga tericanin sida Allah ninggal dalam keadaan syahid, leq tempat mulia malah dalam masjid pada ninggal. Subhanallah. Ini yang mati yang dirindukan. Mati dalam keadaan waktu ke sholat sujud. Alhamdulillah. Bukan mati dalam keadaan ibadah, dalam keadaan ndeq telale. Mudah-mudahan ndak sampai teninggal dunia dalam keadaan lale. Mudahan kepada ninggal dunia dalam keadaan benar-benar jadi dengan beriman. Yang pun sudah berdoa dah, Allahumma sabbit إيماننا حتى عند الموت. Apa maknana? Ya Allah, Allahumma ya Allah, sabit. Apa makna sabit? Tetepang. Ya Allah, tetepang iman kaji sampai kaji ninggal dunia. Berarti mun tetep iman te, gin tekiat doang ibadah. Gin lalo lali nu. Gin idup doang atin te. Maka berdoa sekediq laguq lueq maknane. Deh. Maka oleh karena sino, ini jadi ibroh leq ite dah. Kita pun masih perbanyak doa. Selalu andelang doa dah. Bahkan kan doa sino dah, ia termasuk amalan-amalan syariat. Bahkan doa sino ya amalan syariat si kepira? Si keempat. Oh, pada mara istighfar, suruh kita ulang-ulang doang. Zikir, ulang-ulang doang. Solawat, ulang-ulang. No pun doa, ulang-ulang. Ndeqne suruh lueq, kita berdoa laguq sering-sering berdoa. Sering-sering. Ndeqne suruh lueq, kita berdoa laguq sering-sering si berdoa. Karena doa te sino butuh kepada ulang-ulang. Lebih-lebih doa sino ya sebagai otak ibadah. Karena apa Nabi kita bersabda, "الدعاء, الدعاء," doa sino kan سلاح المؤمن. "الدعاء مخ العبادة." Jadi doa sino otakne si ibadah ke Nabi. Nah, jadi mun araq manusia ibadah doang, laguq ndeqne berdoa, mara ibarat manusia ndaraq otakne. Sempurna otak doang deh. Yang pernah berdoa, selalu berdoa. Karena الدعاء مخ العبادة, doa sino otak ibadah ke Nabi. Lebih-lebih doa sino perintah langsung lengan Deside Allah. Ada mara istighfar, perintah langsung lengan Neneq, taubat, zikir, perintah langsung lengan Al-Quran, solawat, mesti perintah langsung lengan Al-Quran, maupun doa, perintah langsung lengan Deside Allah. "ادعوني," pada berdoa tipaq Aku. Bahkan doa te sino, ia nandayang bahwa wujud lengan ketergantungan te tipaq Deside Allah. Sebagai cara te bahwa ite sino benar-benar tetu-tetu fakir di hadapan Deside Allah. Benar-benar ite butuhang Neneq. Yang kok berwirid dengan "حسبي الله ونعم الوكيل." Cukup Allah toqku bersandar. Cukup Allah jadi sandaranku. Cukup Allah toqku bergantung. Cukup Allah toqku berharap. Bahkan apa surah Al-Ikhlas, "الله الصمد." Allah toq te pada bergantung, Allah toq te pada berlindung, Allah toq te pada bersandar. Selalu harapan diri te tipaq Deside Allah. Berharap selalu tipaq Deside Allah. Ya beda nah. Mun te terlalu berharap tipaq makhluk, kebanyakan girang tendait akhirnya kecewa. Kecewa. Bang, no, udah dia demen makhluk no, kemudian ni te kecewa. Apa dia sesuai si harapan. Leq dia si perutne lah, macam harapan itu kena kewah. Kemudian naik. Mun Deside Allah ndeq, semakin te berharap, semakin senang leq Deside Allah. Mbe cara tewujudang ya? Dengan cara sering-sering berdoa. Karena peran doa sino pengendeng bahasa. Berdoa berarti pengendeng. Pengendeng tipaq sai, tipaq Deside Allah. Kamu pengendeng no ndaq ne basa-basi pengendeng tu deh. Ini aja kebanyakan kita do zikir tenggak semenit, doa te 5 menit. Kebalik, deh. Zikir no sekurang misalnya 5 menit, doa no enggak semenit. Zikir no ne belo-belo, doa no ne pontaq-pontaq. Enggak zikir teka 10, doa te selangan. Balik. Ya, rane mara basa no dengan padaq raos laguq pegawean clear. Mengkut doang pengendeng ne lueq. Laguq merkut-merkut doang. Ne zikir no ne lueqan. Angkaq ketika te berdoa sino, ne inti-inti wah. Jadi, ya Allah, rincin sade aku kepeng. Ya Allah, sade aku Honda, sade aku bangket. Wah, sekeq. Allahummarzuqni, laputan. Jadi kan maraq doa datoq kan ceritane. Mun berdoa cukup dia hanya galang. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Kan enggak ada doa. Apa maknanya? Gue selapuq. Ya Allah, kaji ngendeng tipaq Deside ampunan. Di selapuq dosa-dosa. Karena ini mungkin kita berdosa. Wal afiyah, keselamatan. Keselamatan apa? Dunia wal akhirah. Keselamatan dunia dan akhirat. Wah, lueq-lueq endeng. Tanda, terus sering-sering. Terus Nabi itu sering-sering berdoa. Ndeq ne belo-belo kita berdoa. Sering-sering. Ulang-ulang pada bahasa. Misalnya, pada jeraq zuhur, ne doan. Jeraq asar, ne doan. Jeraq maghrib, ne doan. Mancayang doan tu, jemaq malem dateng waktu zuhur, ne doan. Asar, ne doan. Karena penanjuran ke Nabi doa khususiah misalnya. Khusus jeraq salat subuh. Terulang-ulang setiap jeraq sembahyang subuh. Apa sih, no? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ini setiap jeraq subuh. Mulai setiap waktu kan Nabi tambah sahabat, ndak tinggalan setiap jeraq salat lima waktu. Apa sih, no? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita ngendeng, ya Allah, bagusan. Terus bagusan. Apa dan a'inni ala zikrika. Terus bagusan zikir kaji tipaq Deside. Wa syukrika, terus bagusan rasa syukur kaji tipaq Deside. Dan bagusan ibadah kaji tipaq Deside. Kena bantu Deside Tuhan bagusan. Semakin terus daripada giat berzikir, kena semangat, terus semakin khusyuk berzikir, semakin kena ibadah. Ini pun setiap jeraq salat subuh, tewasiatang leq sahabat si Nabi ente, nendaq tinggalang setiap jeraq salat berdoa sini. Paling tidak, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, bagus ibadah kaji. Ya kena ulang-ulang, ndeq ne lueq-lueq, ulang-ulang. Lebih-lebih permohonan ampun te tipaq Deside Allah. Sino butuh terus terulang-ulang. Baru nembe hajat si mendesak, inilah terdahuluan. Si lebih penting lah. Bahkan leq waktu te pada berdoa, sino angkat jaga keyakinan no juluq waktu te berdoa. Apa keyakinan te? Setiap te pada berdoa, yakin doa te sino pasti tekobulang siq Deside Allah. Ndaq nesak angen te. Kawah, mun nesak angen te berarti ragu ite tipaq Al-Quran. Mun te ragu berarti ragu ite tipaq Deside Allah. Kan Al-Quran nang ud'uni astajib lakum. Pada berdoa tipaq aku, maraq bahasa te pada ngendeng tipaq aku. Gin ku sade apa si dendeng. Berdoa tipaq aku, gin ku kobulang, gin ku ijabah doa te pada. Apa Nabi kata, "Yustajabu lakum," kata Nabi. Doa-doa anda pada sino, pasti Nabi, pasti tekobulang siq Deside Allah. Justru ragu te sino, miaq ye terhijab doa anda. Lah bagi lu naraq te berdoa, wah, kenyang aku berdoa, atau wah, aku berdoa, laguq ndeq ne kobulang siq Deside Allah. Ini hijab, justru ie nyuruh Deside Allah nolak doa anda. Ya pun Nabi ente ngenang, "Yustajabu lakum ma lam yu'ajjil," yaqulu, "Da'autu falam yustajab li." Doa-doa anda pada, kata Nabi ente, pasti tekobulang siq Deside Allah. Ma lam yu'ajjil, selama ndeq de pada tergesa-gesa, ndeq de pada kesusu muni, ngenang apa? "Da'autu falam yustajab li." Wah, aku berdoa, kenyang aku berdoa, laguq ndeq ne kobulang siq Neneq. Maka ie nyebabang doa terodon, tetolak langsung siq Deside Allah. Kumbe ne kena ragu. Maka setiap kita berdoa, yakin. Yakin doa te sino pasti tekobulang siq Deside Allah dengan syarat serah tipaq Neneq. Serah ngumbe cara ne ngobulang ie. Karena Nabi ente ngenang, Cara Deside Allah ngabulang doa telu. Yang pun dengan setiap dengan si berdoa sino kat Nabi ente pasti gina mau salah suku, pasti gina mau salah sekeq dengan si telu. Apa sino? Si pertama bisa jadi doa-doa ente sino tekabulang siq Deside Allah di dunia sesuai dengan kemeleq. Nah, dan boleh jadi nah, doa sino tekabulang siq Deside Allah dengan cara jauhang nae dengan balaq penyakit dengan musibah. Si keteluna boleh jadi dah simpen siq Deside Allah untuk itu, untuk akhirat sebagai rahmat, mungkin sebagai magfirah laun, sebagai penyelamat dengan neraka, sebagai penambah kemuliaan dari sisi Deside Allah kan. Masih beda-beda. Ampun nang Syekh Athaillah As-Sakandari, pengarang kitab Al-Hikam, ulama tasawuf menang, si terima te leq dunia ino, ino bagian paling kecil. Laguq ya doang mele, tadi. Maka te berdoa nampak leq dunia. Padahal si lebih beleq dengan jemaq di akhirat tu. Tengah-tengah ne juaq musibah. Yang pada sebuah hadis Nabi ente ngenang, "La yaruddul qada'a," ndeq naraq si bau ngubah atau nolak takdir, illa du'a, kecuali doa. Doa, cuman doa bau nolak takdir. Cuman doa bau ngubah takdir. Ih, kan ini berubah takdir no, kan azali tulis dah ya, mele-mele neneq. Kono kat Nabi ente, "La yaruddul qada'a illa du'a." Ndeq naraq si bau ngubah takdir, ndeq naraq si bau nolak takdir kecuali doa. Bukan zaman azali, wah, tulis dah, ne rezeki kungkahne, ne ajalku, ne jodohku. Kan ini berubah. Ya mele-mele neneq. Si pun alah neneq. Mele-mele ya miaq, ya ngubah. Maksudnya apa kata ulama? Berkat doa. Bisa jadi kita nerima musibah berat jadi ringannya. Tetap berlaku takdir no, cuman berkat doa ente. Berkat doa ente kurang. Bisa jadi teleka-leka leq lurung hampir tekena si mobil. Padahal takdir te wah harus tekena. Laguq berkat doa. Lebih-lebih ibu-ibu doa tipaq anak no. Nah, baik-baik sebandel-bandel anak te doa yang ya kebaikan. Bagus-bagus doa yang. Apalagi kan doa telu dengan nine sini kata Nabi ente, ndeq ne terhalang doa. Langsung tembus tipaq Deside Allah. Sai sino doa ibu tipaq anakne. Doa anak nine tipaq bapakne. Doa istri tipaq suamine. Ini doa ibu-ibu, mudahan ndaq memadu doang. Nah, baik, nah, baik. Kebaikan untuk kita lah, untuk ibu-ibu tiang. Ini telu dengan nine, kelebihan dengan nine. Telu ini isi tinggi derajat, ibu-ibu. Ini ndeq terhijab doa. Mun kangen bapak, ya doa yang kesehatan. Makin nambah kencang rezeki kan. Untuk nyuplai kita. Doa ibu mun kangen anaknya, doa yang baik-baik. Meskipun ya kadang-kadang anaknya jadi ujian kan. Punya itu kan sili, laguq kan biasa, adeq dengan nine lain deh lembutan. Dia mun dengan mama, pek-pek nah anak. Dengan nine paling kangkahne remon-remon lah sili. Deh, apa intinya sino? Terutama doa ibu tipaq anakne kata Nabi ente wajib. Wajib ne kesampean, ndeq ne gen terhijab doa. Laguq perhatian, neneq ngatur wah. Bisa jadi doa ente tipaq anak te sino, ndeq ne terima ya si anak te laguq nyemaq papun te nerima. Ndeq terima si papun te, baluq te nerima. Jadi apa nengke anak atau papun berkat doa dengan toaq. Mun ndeq dengan toaq berkat doa papun. Pokoknya pitu keturunan wajib araq nerima doa ibu turun tipaq anakne, tipaq papun, baluq. Aku selalu doa baik, Nabi mutiang deh. Ngumbe-ngumbe anak nu ke, wah ke. Masih ada anak te kan, dan mungkin araq mantan anak kan. Side dengan lahir lebih-lebih kelebihan ibu-ibu, ne luar nikah, di dalam nikah tetap nasabnya tersambung tipaq ibu. Ndaraq penghalang ini. Yang pun asal penciptaan te, siq langsung ne selain manusia ibu bapak te dengan ibu te kan darah daging. Dengan ine to. Nah, kan ndeqne putus nasabne bareng inene, kecuali araq salah satu ne murtad. Baru mun wah murtad, pindah agama, berarti putus. Nah, putus, upama maksudnya putus sino wah tetap berbuat baik, laguq wah ndeqne bau terhitung waris mewarisi. Nah, laguq tetap seberbuat baik deh, cuman ndeqne mauq warisan, putus hubungannya. Kan terutama ahli waris terhalang warisan ke si pertama karena murtad. Si keduane karena bunuh dengan toaqne, misalnya ngono, ndeqne mauq warisan. Maka salah satu ni murtad no deh. Nah, kene kelebihan dengan nine ni perhatian telun, apalagi anak nine lueq-lueq siq doayang bapak. Nah, doayang istri tipaq suamine dah. Doayang baik-baik. Karena bumbene, karena letak surgane tene to surgane. Deh, kan pada anak nine, hak bapak sepenuhnya pihak. Yang pone anak gadis, dedare, hak bapakne. Berhak bapakne milih nang jodohne ya. Karena dalam agama nte araq aran sekupu, aran kafaah sekupu. Ngemetayang siq amane, siq sejajar kan cek. Nah, siq baik lah, siq bagus. Laguq mun wah janda, cukup bapak nasehatin. Wah jeraq, bapakne epe hak sepenuhne. Mun wah janda anakne. Nine ba, dia milih ambil cuman bapak cuman bau nasehatin, ndeq bau kesil tainan. Misalnya ngono. Laguq mun anak gadis, sepenuhne hak bapak. Ada hukum fikih hak amane. Aku araq wah hadis kenang ndeq ngesah nikahne anak gadis tanpa izin bapak. Tanpa izin. Maka sepenuhnya ka anak nine no hak bapak ni. Nah, mun anak mame jalurne terus tipaq inene. Laguq birrul walidain. Ndaq sene lupaq bapak. Ndah, dia duane to berbuat baik. Ndeqne mungkin ibu no kuat mengandung tanpa suple bapak no. Kan bapak no berusaha lalu bepanas-panas, mete rezeki kadu beliang ya susu, beliang ya barane akeq sehat ke dalam kandungan. Suhulne sino ampun nemu asi lengan ibune karena berkat usaha bapakne. Kan bapakne berusaha banting tulang mete rezeki kan. Tadi istri kadu beli susu akhirnya kuat, asine akhirnya mau kain, ndeq tebau masih lupaq bapak no, ndeq. Tapi gara-gara laun, ne inangku kejuduk ndak. Birrul walidain. Tetap berbuat baik tipaq deduaq. Kamu nyebut ibu bapak girang kelir pun awak tiang deh. Ampun tiang anu girang tiang perlu nati. Menyebut ibu bapak apalagi sangat gedaq tiang leq dengan si durhaka terutama leq nama. Sampai-sampai tiang ba, aduh, auzubillah, astagfirullah. Deh, sampai mana coba tiang mesadiq kedue nama. Bersyukur dalam syukur nah deh. Padahal anak si masih ibu bapak nah enggak sehasta jaraknya tipaq surga. Sangat singkat jalan. Temele jalan singkat tipaq surga, rajayang bapak te, ratuang ibu te, insya Allah kelak kita loncat tipaq surga no laguq ya sekat. Deh, yang pun dunia no ya, surga no ya sekat laguq ya mudah, ya mudah laguq ya sulit. Hawa nafsu te halangan. Nah, ini intinya berkat doa. Angka doa sino, apa Nabi te ngenang doa anda pasti teijabah sida-sida Allah, sehingga tergesa-gesa pada muni ngenang, wah, aku berdoa laguq dia pulang sida-sida Allah. Sertayang dengan keyakinan. Nah, ini angka telu cara dari sida Allah merekat si berukun. Sembe tepilihan ini. Mun aku berserah tipaq neneq mah deh. Nah, tepat dari sida Allah, wah milih ya. Berarti mbe pilihan dari sida Allah, wah ino terbaik untuk kita. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi, pepe si ndeq temele-meleang, laguq ino sadiq te sida-sida Allah, boleh jadi sino ya terbaik untuk kita. Dan boleh jadi apa si temele-meleang, ndeq sadiq ite sida-sida Allah, berarti ino terbaik lah untuk kita. Wallahu ya'lamun wa antum la ta'lamun. Karena sesungguhnya sida Allah sino maha mengetahui, sedangkan kita cuman tahu balik-balik, cuman tahu nyoba-nyoba. Deh, pada maraq misal, laeq te berdoa sugih, lalu kita sugih-sugih. Ngene doang, berarti ini terbaik. Mungkin lom biasa sugih sida-sida Allah. Sang kikir tutup balong itu, sombong itu lah. Laguq dengan sariqne sugih, husnuzon. Dia mampu sariq sida-sida Allah. Dia mampu naraq dengan sugih dermawan, kanggo tetalon ate. Talon ate dalam artian, dia mau bersedekah, ku berusaha begawean. Akhir temu bersedekah. Ya, dan fastabiqul khairat, caranya no. Kita berlomba-lomba leq dalam kebaikan. Enggak serah tipaq Neneq, deh. Selain sino nda, leq waktu nda pada berdoa, jaga adab-adab. Dan jaga tata cara leq waktu. Mungkin leq tata cara nda berdoa, tona keliru. Mungkin tata cara nda berdoa, si pertama, ndak lupa otak doa. No. Apa tu otak doa? Telu permulaan. Permulaan si telu no. Ya sino permulaan hakiki, permulaan idofi, permulaan li ajli ta'zim. Be permulaan hakiki, Bismillahirrahmanirrahim. Permulaan idofi, Alhamdulillahirabbil alamin. Permulaan li ajli ta'zim, Allahumma salli wa sallim. Solawat serta salam. Ya kan? Ya permulaannya kan otak doa. Sindeq teman nyampiang hajat, baca julu bismillah. Karena apa angkat Nabi nta? La yuraddud du'a awwaluhu bismillahirrahmanirrahim. Ndeq negin tetolak doa si taawalin si bismillahirrahmanirrahim. Taawalin si bismillah. Lakukan baca ta'awuzubillah sebelumnya. Ya, kunde kan putan baca auzubillah, ta'awuz, karena itu baca Quran. Be Quran, bismillah. Kan apa kena ayatna? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Karena bismillah no Al-Quran. Namun baca Al-Quran, apa kena sida Allah? Fa iza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. Apabila munda baca Al-Quran, maka baca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, berlindung tipaq sida Allah dengan godaan syaitan si terkutuk. Yang penting baca auzubillah, baik jahar maupun sir. Bismillahnya bagus jahar maupun sir, silakan. Intinya baca bismillah dulu. Dia permulaan si berkekelan, karena dia si awal-awal ndeq naraq ngawalinnya. Ya sino bismillah. Cuahan sino ndak lupa baca hamdalah. Alhamdulillah. Ndak lupa.